Sad ću ga smijavati ovdje. Ti plakaći. Ali zato imaš možda i razmišljati je starac okolo. Svaka čovjek otvio, sve to neke rade, da misli da zabavu su dopunavite. Jedna poštena, predljeko pleše, pa to je nešto dao sjajno. Evo, stari. Kada je to propao sve bilo jednostavno, tako da u jednom trenutku, Ali sad mi je odjednom čini. Napomnio vodu. Pa da, evo. Šta Dido radi? A? Šta radi Dido? Dido snima malu bebu. Evo. Evo. Hoćeš ovo? Evo. Trebala zrsko motom da bi znaš kako. Bolje imamo ovo.